I ara, a continuació, estic a punt de passar per la barbaria. Sí, mama, com t'ho diria, els teus somnis estan a punt de fer-se realitat o no, perquè no crec que m'afeitin del tot. He trobat a un amic que ara a continuació coneixereu, que bueno, m'ha dit que tenia una barba bonica, jo també li dic que tenia una barba bonica, m'ha dit que podíem ser germans, li he regalat un nas i ha accedit a ajudar-me a afaitar-me una miqueta. Així que si no canvieu de canal i seguiu expectants aquest vídeo, ara veureu què passa. Jo encara no sé què pot passar. My friend. Yeah, I know him. Yeah, tamam. Hola. Oh. Hello. Oh. Very big. Huh? Farah. Hello. Oh, it's who? You make a modern good, eh? You are so pretty, eh? Yeah. Oh, I don't know what you're about me. Motherfucking nigga, yeah. Sorry, it's your birthday. You can continue your work and I sing for you, okay? This Lo canvin de canal. Oh. I atenció perquè els nassos cada vegada s'estan contaminant. Oh, it's my brother! ¿Qué pasa, hermano? Come on! Yeah. Oh, you're very good. Very good. Hello. Very good, Fandango! Malaka kamusho. Oh, Give you water and food and bread, okay? Okay. Okay, thank you, my friend. Don't buy falafel. You keep your money, you buy 8 pieces, it's good, okay? Okay. If you more, I give you one more. It's good for you? No. I think this is more than I think I need, but thank you for your help me. No, we don't need it. You eat this, you finish this, I give you one more, okay? Okay. Yalla, now eat. 1, 2, 3, eat. 1, 2, 3, and I eat this. Yeah. A veure, el meu amic diu que no li agrada el menjar i m'ha donat chicken with rice And soup and bread. and a bread, que és el menjar que els hi donen cada dia aquí. And cool water. And cool water too, And everything, tomatoes, onion. It's all I need, els drets humans, ara no me'n recordo com es diu, pues l'ajuda entre gent. Queda demostrat que qui menys té és qui més dona i aquí és quan la comunitat realment For free. demostra que poden necessitar ajuda però com a mínim tenen molt més clar que entre tots podem fer un món molt millor. No money. It's for you. You keep this. You don't keep your money. You don't buy anything. Every day come here. I give you food for free. Dinner, lunch, breakfast. Okay? You have a good and big heart. Yeah. We all here refugees. We have big heart. Yeah. Okay, we guys love Catalan team so much. We love Catalan team. Nice people. Thank you for Catalan team. Right to Greece. Right to refugees. Play for us. I'm very happy. Thank you for school. Thank you for play chai. Thank you for you guys. You play with children. I'm very happy. Catalan team, best country of Europe. Help the refugees here. Thank you for Catalan. I'll see you soon and drive to Barca. Maybe I don't know. We don't have ticket, but please send for us ticket. We're gonna go flying in Spain, Catalan. Messi. I love Messi. Catalan. Good. Ale. Every day smoking. Enjoying beer and sometimes smoke weed. Why not? Fuck police. I don't scare for nobody. Fuck police. Bueno, ha dit moltes coses, algunes més a tope i d'altres pues, també, però perquè veieu que a tot arreu hi ha crisi, però aquí no hi ha crisi humanitària. Aquí, people with big head, big head, aquest seria jo, big heart, this is more good. I bueno, mentrestant fem temps per que em tallin la barba. Jo crec que això serà un altre vídeo. Fins aquí, me'n vaig a menjar
aquest regal el que he d'agrair i bueno, doncs així coneixeu una mica més la realitat d'aquí, que va molt més enllà de donar pena o de... vull dir, és xungo, però... Oita, qui ve cap aquí? Baba. Bueno, ens veiem en un pròxim vídeo, però perquè veieu que aquesta gent és increïble. جيب السيارة افرض مش هنا مشكلة ليش